Ẹ káàbọ̀ sí apá kẹta nínú àwọn ọ̀rọ̀ oríṣiríṣi tí ó máa ń jọra wọn ṣùgbọ́n ó mú ìtumọ̀ ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ wá. Èyí tí mo fẹ́ sọ yìí, tí mo bá ti sọ, mo fẹ́ kí a gbìyànjú nǹkan tí ó túmọ̀ sí, kí a sọ òyìnbó ẹ̀ sórí comment section. Màá kọ́kọ́ sọ spelling ẹ̀. Òun ni a d a rí a ní a d a rí a ní. Ní ABC ẹ lè pè ní ADARAN ṣùgbọ́n ní Yorùbá ADARAN orúkọ náà nìyẹn. So tí a bá spẹ́ẹ̀lì ADARAN ó máa fún wa ní Adàrán. Adàrán, which is called in English herdsmen. Adàrán. What other name can we call that? Adàrán. You can call it, èèyàn míì lè ṣe àṣìṣe kó pè ní Adáràn. Ọlọ́run má jẹ́ Adáràn. Adáràn. Adàrán tó jẹ́ herdsmen, ọmọ àmì tí a bá fi sí i ní òjò yàtọ̀. Adàrán kò ní ní ọmọ, òun ni rerere. Rerere. Adáràn. Remido. Remido. Adáràn. Ẹlẹ́kẹta tó tún lè fún wa ní Adàrán. Orúkọ èèyàn máa ń jẹ́ Adàrán. Mo mọ àwọn tó jẹ́ pé orúkọ náà wọ́n gé ni, bíi kí a sọ pé Adàrán borí ìyàwó. Adàrán borí ìyàwó. What is àrán? Aṣọ ni àrán. Aṣọ velvet. Adàrán borí ìyàwó. So Adàrán redomi, ọmọ ẹ̀ ni ó fi yàtọ̀ tí wàá sọ pé Adàrán. So tó bá rí Mrs. Adàrán, kí o má lọ sí àṣìṣe tí wàá pè ní Mrs. Adáràn. Ṣé ẹ mọ̀ orúkọ yìí, ẹ̀kọ́ àmì tí à ń pè ní tonal mark ní Yorùbá, òun ló máa mú ìyàtọ̀ láàrin tó bá fẹ́ pe Adáràn àti Adàrán. Adáràn ó máa jẹ́ Remido, we are in trouble. Ọlọ́run má jà wá nínú trouble. Adàrán, redomi, the person that covers the head of bride. That is Adàrán. It is a short form of Adàrán borí ìyàwó. Adàrán borí ìyàwó. Ó ti di mẹ́ta báyìí. Adàrán. Adàrán. Adáràn. Kí ni ẹlẹ́kẹta? Adàrán. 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 Remidomi. Adàrán. Adàrán. Tí a bá ti wá pe Adàrán, ìpàrójẹ ló máa ṣẹlẹ̀. A kan yóò lọ. Adàrán. Adàrán. Remidomi. Bí ká sọ pé adáṣọ. Ẹ mọ̀ pé àrán aṣọ ni. Adáṣọ àrán. Adàrán. Ọ̀rọ̀ náà bákan ló ṣe máa rí ṣùgbọ́n ìtumọ̀ ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ ni. Àmì Yorùbá tí a bá fi sí òun ni ó sọ fún wa pé Adàrán lélẹ̀. Adàrán lélẹ̀. Adàrán lélẹ̀. Wọ́n dáràn. Ọlọ́run má jà wá ọ̀daràn. Àti Adàrán. Adàrán. Adáṣọ àrán. Òun nìyẹn. Ẹ ṣé.